Roedd am Brina'n gyfarwyddwr ar sefydliad Prydeinig yn Nwyrain Affrica rhwng 2010 a 2014. Mae hi'n arbenigo mewn cyfraith tir a datblygu, gyda diddordeb mewn diwygio cyfraith tir. Cafodd ei denu gan Enw Da Caerdydd fel canolfan arweinol ar gyfer ymchwil cyfreithiol gymdeithasol. Roedd am Brina'n un o gyd-sylfaenwyr y ganolfan cyfraith a chyfiawnder byd eang. Mae'r rhaglen pro bono cyfiawnder byd eang yn gyfle i fyfyrwyr baratoi achosion cyfreithiol yn ymwneud â materion cyfreithiol trawsgenedlaethol. Yn Kenya, er enghraifft, i baratoi achosion cyfreithiol ar ran cyfreithwyr. Amlieithrwydd yw ei hoff beth am Gaerdydd. Mae hi'n teimlo ei bod hi'n bwysig iawn fod Caerdydd yn brifysgol ddwyieithog, yn hytrach nag un uniaith Saesneg. Mae hi'n credu bod Caerdydd yn ddinas eangfrydig a Chymru'n wlad eangfrydig. Mae Cymru'n falch o'i thraddodiadau rhyngwladol. Mae'n hollol hanfodol i am Brina fod mewn lle rhyngwladol, fel Caerdydd, i wneud y math o waith y mae hi eisiau ei wneud.